استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الشيطان الحمد لله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا لابد ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا وعد وعدا فلا حساب. وكان ابن مسعود لا يعد وعدا إلا ويقول إن شاء الله. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam apabila sidin itu berjanji maka ujar sidin asa, mudah-mudahan, artinya Allah menolong dan mengabulkan. Dan adalah Ibnu Mas'ud bila berjanji beliau selalu berkata insyaallah. Wal aula, maka janji dengan seperti itu adalah paling bagus cara berjanji. ثم إذا فهم مع ذلك الجزم في الوعد فلا بد من الوفاء إلا أن يتعذر. Kemudian apabila dipaham dengan itu janji tadi beserta hati benar-benar ingin mewujudkan janji itu, maka mau tidak mau harus diwujudkan janji-janji itu, kecuali udzur yang kada kawal lagi. Fa in kana 'inda al-wa'di 'aziman ala alla yafiya fa hadha huwa al-wafaa. Apabila ketika seseorang itu berjanji di hatinya sudah berniat kada hendak menunaikan, hatinya berjanji itu di hatinya kada hendak menunaikan, maka itulah yang dimaksud janji tanda munafik bila kada dikabulkan. Ya kan? Jadi ketika berjanji hati kita ini sudah ada terucap di dalam hati, undang ulu-ulu aja, undang mendustai aja, maka janji itulah yang dimaksud tanda-tanda munafik. Ya kan? Nah, jadi begitulah penjelasan di dalam Ihya'nya Ulumuddin Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Ya kan? Jadi lalu insya Allah, ya kan? Insya Allah juga artinya orang-orang yang berjanji itu kita yakin mereka pasti ingin mengabulkan, mereka ingin menunaikan. Nah, kecuali ada halangan dan rintangan, ya kan? Nah, jadi kita sangka baik aja lawan orang. Nah, amunnya kita berusahalah semaksimalnya, sehabis-habis usaha. Bila berjanji itu jangan pernah dilanggar. Tapi bila melihat orang, ya mungkin ini ada ujur, mungkin ini ada halangan.
Bepadah kan datang misalnya sekenya kasih datangan nyalah berarti bisa kasih ingat tuh kita lawan orang, tapi kita lawan diri kita sendiri. Wajib kita mengarasi untuk mewujudkan janji-janji itu tadi. Karena guru ajar bilangnya sugih tenang aja pian. Pokoknya ulun adakan nama bari pang sugih ada kasih cungulan lagi dasar tenang tuh bang, asing timbulan lagi tuh. Mungkin juga ini kedengar di kita kan nyaman di hati, mungkin juga ini ada urusan lagi kan kita juga nyamannya ya Allah. Nah tapi kita bila berjanji dalas mati kita kabulakan, dalas mudarat kita napa kita wujudkan. Begitu itulah. Nah lalu qala Abu Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu ada hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thalathun man kunna fihi fahuwa munafiqun. Barang siapa ada 3 macam di awaknya maka orang itu munafik. Wa in shama wa shalla wa za'ama annahu muslimun. Sekalipun inya melaksanakan puasa, sekalipun inya melaksanakan sholat, dan inya mengira bahwa inya orang yang sempurna Islamnya. Jadi orang munafik itu muslim tapi kada sempurna, itulah pahamannya lah. Idza hadatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Apabila berpander selalu berdusta. Nah itu munafik tak. Apabila berjanji, hatam berjanji itu je sudah niatnya ulu-ulu. Nah, sudah nyata dah di hatinya kada hendak mengabulkan, munafik. Apabila dijulungi amanat, inya tuh di hatinya kada data pikir hendak melaksanakan amanat. Waktu disumpah tuh sudah utaknya tuh anak belas dendam aja. Bayar besogok. Masuk kerja besogok. Waktu disumpah lawan Quran tuh jadi utaknya ini sudah pokoknya udah harus balas dendam. Nah dari karena itu kita mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala melepasakan dari itu tadi. Bila berpandar jangan berdusta, bila berjanji pokoknya kencang hati hendak mewujudkan. Bila dijulungi amanat, hatan dijulungi itu sudah utaknya berpikir kayak apa orang nyaman, kayak apa orang aman dan bahagia dan makmur dan sejahtera. Kadada terpikir nyaman kena unda ini, nyaman unda ini. Kadada sama-sama terpikir. وقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم 4 من كنا فيه كان منافقا ومن كان فيه خلة منهن كان في خلة من النفاق حتى يدعها إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر. Ada lagi 4 macam tanda munafik. Di lain hadis 3, di lain hadis lagi 4. Sebuting ya sifat, maka sebuting sifat munafik berarti keempatnya berarti nahap munafiknya. Minta tak. Apabila berpendor, ialah inya berdusta. Kada suah bujur bila berpendor. Bila berjanji, hatan berjanji itu sudah berniat pokoknya udah kada nak ngabulakan berjanji ini berjanji aja. Itu munafik sudah. Apabila ahada artinya berjanjian, ghadara menipu, wa idza khasama fajara. Apabila bahwal inya itu berbuat zalim. Bila bakal lahir, bila nyebahwal bakal karasan, pastinya menamparkan, meninjakkan, menimpaskah. Pokoknya ketujuh pengalahian, nah munafik juga. وهذا ينزل على من وعد وهو على عزم خلف أو ترك الوفاء من غير عذر. Coba Imam Ghazali lah. Hadis-hadis di atas tadi itu ditempatkan kepada orang yang berjanji dan ketika inya berjanji sudah berniat kada hendak menggawi atau kada hendak menyampurnakan
فأما من عزم على الوفاء فأن له عذر منعه من الوفاء لم يكن منافقا. Apabila ia berniat hendak mengabulkan dan kencang hatinya, ada halangan dan rintangan, dalam artian ini karasi dua lagi lah, jangan pina belamah lawan halangan rintangan, maka orang itu kada munafik ngaranna. Duitnya kada dah nak embari berniat berjanji sudah nak embari duit, pas waktu itu duitnya kada dah, berarti kan kada kau dikarasi ya Allah, itu kada munafik ngarannya. Jaka ada duit pasti embari. Nah minta wa in jara alaihi ma huwa suratul nifaq walakin yanbaghi an yahtariza min suratil nifaq aidan ama yahtarizu min haqiqatihi. Nah tetapi ini kelihatannya dari luar orang ini menyalahi janji, padahal ini ada ujur. Nah itu pun jaka kawat jangan juga ada terjadi. Pokoknya kelihatannya aja tuh ada menunaikan kelihatannya aja, kada menunaikan janji, jangan juga apalagi dasar kada hendak menunaikan janji. Nah mudah-mudahan. Jadi nang mana bahari ini kampanye mandu-anduh jujur. Menjadi-jadian ya sudah nih. Ya Allah, nak membaiki jalan dibaiki, nak membaiki atang atap musalla, nah baiki. Janji nih, bilanya udah berhasil nyawa udah tulak akan haji, nah jujur. Mana jua nang latoi kampanye ya Allah, hatan nang di atas panggung nih. Kasihan tim sukses. Pokoknya bila udah berhasil kendaraan 2 buah. Kayaknya kendaraan nang mainan itu. Insyaallah lah. Jadi kita coba-coba mengamalkan hari-hari nang nyata dulu. Kita berusaha berikhtiar. Lawan bini, lawan anak itu jangan berdusta. Dibiasakan. Mudahan inya pun jangan juga berdusta lawan kita. Anak pun jangan juga berdusta lawan kita. Itu. Jadi dengan kejujuran itu paling kada kita kada wani menggawi salah. Apabila kita gawi salah harus jujur Pak. Ya Allah. Datang di mana jenang bini? Habib. Abujur Pak kada boleh berdusta. Ba apa? Benyanyian. Ya Allah. Mbah depan. Mbah itu benyanyian aja. Dasar bujur benyanyian aja nih. Batu bang, belikan nih, babulik bang, asing dah di warung dulu. Siapa gerak nang tulang. Nah ini nang sakit nih. Harus jujur. Nah jadi waktu anak menggawi sesuatu paling kada berpikir undane harus jujur kena. Bila unda kada jujur, unda munafik. Jadi paling kada bila hendak menggawi dosa, tahan. Cager takuning urang mah. Itu kalau nang jadi ada orang masuk Islam di zaman Rasul, Nabi dipintanya ya Rasulullah amalan apa ulun nang hanyar masuk Islam nena. Ya Nabi jangan berdusta itu aja. Nggih ulun pokoknya berjanji lompian kada berdusta. Hendaknya menggawi inilah berpikirnya usia terdapat nabinya. Maka Nabi ini petakon nena. Hendak berdusta tiada janji. Nah ya nang kada jadi menggawi dosa. Kesian. Tang di mana jenang gini? Rapat. Apa tadi nang dipenderakan? Macam-macam aja. Kada kawaju ka memaham lawan rapat kok. Dasar bujur merapat. Kakak berniat berusaha mulai malam ini barang dan seterusnya membuang sifat-sifat dusta yang pernah dimuntung ada. Pokok
beranai itu paling bagus, dan gawian pulang jangan menggawi nang salah, karena kalau tetakuni orang nah bini pakai itu juga sama aja, anak pakai itu juga. Jadi komunikasi antara laki bini dan anak itu parlo, jangan satatayuhnya laki lawan bini kada komunikasi, bini lawan anak kada komunikasi, anak datang sekolah sudah tanai ya takut nilai apa tadi pelajarannya hari ini, sembahyang. Nah berapa sudah 5 kali waktu itu tahu dah ulun jenana. Zuhur berapa rakaat? 4. Asar berapa? 4. Ada beberapa panderan gitu nah. Subuh berapa nak? 4. Kenapa jadi 4? Segantian duanya. Jangan. Nang umah ada sembahyang gitu. Jadi 4 jenang anak jenang umah 4, maka subuh itu 2, duanya segantian. Pengen ada sembahyang. Jadi komunikasi ini yang penting. Coba ya Allah, Tina jual laki lawan bini, coba nagurin tuh bapak pandiran. Apa kan dipenderakan biar cacak padat buntut. Ya Allah, abujuran. Bekesan yang baik-baik aja, kalau bisa beriristaan. Tangan ikuti penderan, sambil kusut dahi bini, rambut bini, juhong batulah. Sian bini. Coba praktekkan begama. Pokok bepandir, pokok nang ini bekesah bujur, nang laki bekesah bujur, nang bini bekesah bujur. Aku tadi ini karena jenengan bini pulang, aku tadi ulun tadi ini rami bependeran di tangan sambil bejajapayan. Salah kada? Siapa madakan salah? Maka paling bagus akhlaknya seseorang ialah paling bagus akhlak lawan bini dan anaknya. Ya kalau hadis kita kada usah mengukur akhlak lawan orang, lawan bini lawan anaknya aja kayak kayaknya. Ini kedesuah memusuk dahi bini aja kedesuah, menjapai kepala bini kedesuah, mencium dahi anak aja kedesuah lalu. Kan jadi nang ini bini kalau bertanah, ayo bini guring aja, baju jingok macam guringnya. Umat perang karuh, nang bini mengaruh, nang laki mengaruh. Coba aja mbak kemana lagi bapak pandara. Coba ujar orang wahine, mbak muka ada seorang ya lah. Nah, cobai ini hukum, ini kada ada akal kada hukum. Japa tangan. Batis betumpang begama nang bubuhan saluang saluit juga nih popoyo galam batis besulait ujungnya nih itu tinggalam orang bahari itu saluang saluit popoyo galam batis besulait ujung-ujungnya pas neng itu tinggalan neng itu nya kada perlu ditasmiahi neng itu tuh semenyaan masyhur sudah. Nah guguling tuh kitar dulu jauh hakang jadi jeneng laki hendak guguling nang begarak. Nah coba dicubai jadi pang nang mana dulu awak riget bau hapak mandi kecuali jernang laki kedusah memandian pokoknya hapak ikam tuh nyaman ngoyo ini bininya dasar galau hidungnya. Nah coba nih supaya hubungan laki bini lawan anak juga itu mesra,
karena tanpa pantauan seorang ayah dan ibu, anak-anak jadi akan menderita dan berbuat nakal. Kasihan inya, sekolah bulik kada diherani, turun sekolah kada diherani. Inya pelajaran apa-apa. Inya hendak minta sesuatu kada didangari. Akhirnya inya jarang di rumah. Sedangkan di luar sana banyak narkoba, minum-minuman keras, pergaulan nang kada bagus. Ya nang lalu terjadi hal-hal nang kada diinginkan, tabrakan manusia lawan manusia. Mun bangkaknya motor tak dalam, mun manusia lawan manusia batabrakan bangkaknya mengaluar. Batianan han sebelum nikah, ayo bingung lah mana lakinya, kada medaya kada belaki. Terjadi hal munnya kita memperhatikan lalu rame bini itu juga. Coba anak goreng barang nih bunyinya babini. Doakanlah dan pian kai itu juga bertahan kita yuk kita pian kada bisi bini bang lah. Jadi guguling aja dulu digisang-gisang. Subuh mandi wajib. Ya nang rabit tuh guguling lah. Guguling rabit. Kadang supaya banyak keluhan-keluhan dari masyarakat, ya Allah. Kasihan Tuhan ada jadi masalah umur ikam, biar umur 50 biplah lakiannya bibiniannya 50 setengah hari nih. Kada apa-apa, nya kada wajib ya umai. Dahanu tangan kai itu masalah aja nya bae koler aku bepender nih koler. Itu nang pertama. Coba bependeran saling terbuka bebukaan. Ya Allah. Masuk ke bebukaan pandir nih. Ya Allah. Nah. Ikam jadi tahu utang bini ini buruk kakada. Ini kada tahu. Ya Allah. Utang bini bakokot. Ditukarakan pang. Jadi ketahuan tuh waktu memacul kada sing paculan. Kokotnya 2 butir. Misalnya iya kah? Allahu Akbar. Itu yang pertama tuh, dicoba begamat berniat menghindari sifat munafik yang ada di dalam diri. Kada hendak pokoknya berucap tuh bependar tuh berdosa bisa. Berniat di dalam ya terutama tadi bini anak itu barang dulu kekawanan kita jarang juga berdapat. Ya Allah, jarang juga berdapat. Mana ada berdapat dong kekawanan jarang juga. Mudahan ulun mendoakan aja, tapi doakan ulun ya nah, sama-sama atau berdoa mudahan karena Rasulullah telah mengisyarat paling bagus akhlak seseorang ialah yang paling bagus akhlaknya lawan apa? Bini dan anak ahlinya. Ya Allah, akhlak bukan apa-apa, akhlak itu artinya dari sumber hati yang ada, dari dalam hati yang ada. Nah, jadi bependar berjanji diusahakan itu bapak dah lawan bini misalnya, karena bila ada duit tanah nukarakan baju. Nah bila ada duit sudah jangan tapi lambat lagi. Ya Allah tukarkan baju, kecuali kan ingat. Ya Allah, mengingat aja aku yang enak menukarkan baju. Berapa lembar jenam bini? Selomborkin duitnya udah juga, cuma mun ada tuh. Insyaallah lah jangan lagi. Kayaknya dasar dapat duit tukarkannya baju. Kadang ada ini aja nukarakan, ada namanya kejutan lah. Ya Allah. Nya ada juga nang kejutan kada ada bahabar lawan bini. Oh masya Allah, anak bisa-bisa nih serangan beta mah himungin bini tulakai ke pasar.
ukurannya sudah tahu apa bertaan, cuma ngaran lalakian. Nah datang bungkus saya julung ke bini, bepang bini membuka dasar kejutan, tak ajut bini. Artinya apa? Ada cucuk lawan liur. Nah anak membahagian tapi ya bini, ma aja nang bini paling bagus baju neng ini. Nah kadada orang kaya ini bisi baju. Ya bini halal biu juga nih. Nah kemudian bilanya amanah mulai jadi suami amanah, jadi RT, jadi camat, jadi lurah, jadi bupati, jadi apa lagi, wali kota, jadi gubernur, jadi-jadian. Amanah itu pulang dituangkan dalam apa hitam putih yang disepakati. Siapa menjalankan amanah, pokoknya itu aja dari mulai jadi tuh sudah hati ini kencang, hendak melaksanakan amanat itu dulu yang penting. Ini di hati ada kepikir lalu hendak melaksanakan amanat tuh ada. Tapi ulun yakin di Banjarmasin khususnya pasti mereka punya keinginan hendak melaksanakan amanat itu tunggal dikitan, tunggal gamatan, kada kawai lah. Ya kita nih itu tadi jalanan kayak anak digonoli rumah bahari dah kayak ini ada. Jakanya kada lalu rumah-rumah kawa jalanan 8 meter kah, jadi kawa luas. Ini rumah sana bahari itu bagian lagi locok, asal kawa berjalan setapak aja jar jalanan. Ya nang lalu 2 meter jalan, ada nang 1 meter aja jalan, ada nang kendaraan aja bebaya masuk bahari itu. Ada nang jalan belakang itu nggak tambusan itu keluar sapida bangkat setetayuhnya bahari mbah ini iparlo lawan jalan sekalinya kan kayak panas nukar mobil mun jalanan kipet ya nang jauh manak mobil malam datang andak mobil jauh boleh ke rumah berjalan isukan tulak ngehati mobil hilang mobilnya kayak apa ada serjalan kipet pang digonoli ya Allah. Wah ini pinanya sungai bahalus, iya. Dari tuyukan tanah nang naik, tetap tuyuk, bahalus, batu pulang, nang membangun rumah juga pulang melalar, kabanyu nih. Bahari lanting, aja orang bulah lanting, mengarangnya lah. Bila tengah malam tuh guring, subuh bangun di Pulau Kambang situ, tali lanting tak kurang. Larut mana sadar gelombang ada gono ya Allah lanting rumah lanting nyaman kalau guring lanting dingin litlah banyu libu banyu lawan apa angin sembahyang ada kerasaan mana tahu arah kiblat berubah seorang di dalam rumah mana melihat Sali, assalamualaikum arah Pulau Kembang. Lanting betong wono dia naiki kayu ulin ya kelak. Itu hendak seluas apa rumah. Cuma sungainya gono aja, sungai kipit bola lanting pas ya nang bahari jadi jukong tiong masuk. Wih ini jukong pipit gintar kau masuk lagi. Kehalusan sungai. Akhirnya macet banyu ya nang lalu tak banyu dalam sedikit calat apa ngarannya jalanan jero orang halabyu tuh kacacapan kacacapan itu ya calap kacacapan labyu perlu juga dipikirkan tuh ya kalau banyu-banyu itu bolah atang anunya nih napanya guguran banyu ini apa namanya talang kepala talang tuh jangan talang wadah seorang kepalanya ini gugurakan rumah orang iya nang banjir rumah orang
sian bongol bana jurang nang ini gugur banyak ada undah. Nah dipikirakan orang bahari itu ya Allah bolah rumah pasti paling ada setengah meter ujung atap tuh nah pasti kena ujung tanah. Pembuangan banyu itu kan mau kalau ada rumah orang itu hukum kayak itu. Ya Allah paling ada semeter atapnya nang ini beliau setengah meter berarti tanah seorang setengah meter lagi gugur juga nih banyu ke tanah seorang juga nih kada gugur banyu ke tanah orang pada minta rela ya nang tanah orang nih belubak dapatnya banyu nama hujan nah itu tuh ini kada belah rumah bilang hapus mengitu aja salah apalagi nih maaf tanah orang jadi bubuhan nang mau urus tanah nih perlu periksa dulu jangan sembarang tanda tangan kalau pina dustainya ukur tanahnya dulu pakai ukuran ya kalau miring kemana sejangkal aja tak ambil tanah orang karena kalau akan digulung mulai nang kita jajak nih sampai bumi nang ketujuh bulu nang halus kucilak neneh menyandang nang nauzubillah min julak jadi begamatan tunggal di kita membaiki diri kita masing-masing harapan paling akhir kepada Allah mudahan kita sebertaan mati dalam keadaan diampuni dosa dan kesalahan itu aja harapan kita mudahan kita ini meninggal dunia meninggal mati dalam keadaan kita ini diampuni dosa dan kesalahan dan mudah-mudahan kumpulan kita hanyalah orang-orang saleh majlis-majlis ilmu majlis-majlis amal wadah-wadah yang kita sukai yang kita cintai ialah menuntut ilmu lawan apa? Ba'amal. Nah ba'amal ini termasuk di toko ba'amal termasuk di kantor ba'amal juga ngarannya majelis amal itu ngarannya jadi sekantoran bubuhan nang hendak ba'amal ya Allah nang tukang tanda tangan menandatangani nang tukang ketik mengatik ya Allah nang mana menggambar pokoknya apa tugas di kantor masing-masing ringkas kata hendak memudahkan urusan orang gaji seorang ada sudah yaitu dari atasan kadusah lagi mengharap gaji dari nang meminta bantuan ini kecuali nya memberi ya Allah nah nya memberi terima benar kita harus sabar model-model supan-supan ada tapi nyuhud ya Allah jadi guru di pesantren kan gajinya dari kepala sekolah daripada yayasan rapat menghasilkan keputusan bahwa gaji si fulan bin si fulan seini ya Allah nah kena gaji itu nanti ambil anak murid yang memberi seorang baras mungkin duit mungkin ya kah itu ambil cuma seorang jangan meminta akhlaknya tah ya kah almarhum guru sudah mengesahkan kepada kita semua waktu Sidin belajar Al-Quranul Karim apa Sidin disuruh oleh Abah Sidin agar supaya membawa minyak tanah iya kan dijulung sagan paguruan yalah nah artinya nang sekolah di pesantren ini soal bayar SPP itu sudah pasti coba bang guru-guru nang di pesantren tuh dipantau lihat di rumah sini miring ke rata mana pernah kita apalagi kita ini kekanakan zaman sekolah pesantren ada pernah memikirkan lawan perguruan mana suah memberi kita tak pengaruh dengan bayar wajib SPP lalu kada anak memberi lagi lalu ada anak lagi coba banget sekolah di pesantren nah besangu duit memberi guru nah asal ada suatu murid kayak itu besalaman nih waktu bulikan kerajaan besalaman ngelah bari 2000 abujuran
Siapa dah 2000 ilmunya harat. Nah 2000 dikira takajud guru nih. Ada janang guru seumur-umur. Nah, nang kawama amalakan nang itu dasar manusia pilihan. Nah, kada kawa anaknya, abahnya, mamanya nang banyak duit nih, misal duit misalnya 100 triliun. Lihatin nasib guru nang melajari anak seorang tuh. Hah? Kan abah guru itu kalau ngomong bekesah bawa minyak tanah sagan apa guru nih jagar menyalai lampu semprong mintalah nah duitnya kada sudah kada jadi masalah ya Allah biar SPP aja subsidi dari keluarga sudah kada apa-apa. Hah? Jaka kawa anak seorang tuh menjulung duitnya lawan perguruan nang itu. Sebagaimana almarhum guru Abah Sidin menyuruh Sidin untuk menjulung minyak tanah. Zaman bahari minyak tanah ya Allah. Wah ini kata pipayu lagi minyak tanah. Bahari minyak gas minyak gas. Nah, menyalai lampu apa? Semprong. Bahari paling larang, paling harap tuh lampu nang paling nyarak apa? Ngaran gitu estrongkeng. Apa jadi estrongkeng lah? Bari mompak. Maka bila sudah menyala tuh gentar dia sedikit hancur alam semesta. Anunya tuh lampunya tuh kan jadi habu sudah. Bila sudah ada pengajian bahari dihalap gitu tuh anak ngaji mau lampu semprong gitu. Lampu semprongnya estrongkeng. Maka duk menyala dulu nyereno kompak menyala ajaib juga ada lagi oh inilah ada pada bagus kan itu kompak tarang kan ada kegampangan namanya tarang lalu diandak kayak bila orang acara selamatan kahul kau belum susun aja strongkeng enggak ada kegampangan itu pangdah panarangnya lampu bahari bahari itu. Nah, ya, guru ulun nang melajari SMP, SMA, pikirakan juga. Ini nang sekolah bahari ada bisi guru masih seorang misalnya kurang triliuner, ada miliuner, triliuner. Lihat di peguruan rumah 3 kali 4. Yo siapa nah pun mulakan sidin rumah bewah. Nani pian diamnya kan jadi sidin panjang umur kojak mulai semalam mati sudah apa nih kemulakan rumah. Hah? Amanat kala ya Allah amanat kala poka guru-guru nih yang mengajar di pesantren turun jam berapa disuruh oleh yayasan jam 8 setengah 8 lewat tuh siap dah kecuali ada ujur macet kah di jalan ya Allah kendaraan kemogok ban kepacah ya Allah kada tahu pang kita ban pacah bihirit sidin atau kendaraannya mogok bihirit sidin atau rabah siup ini jam 8 janji turun ke pesantren Maajar jam 9 masuk jam 10 ini masuk Maajar gini kesarahnya aja artinya bakul ke keranjang maulah kayak itu bahari itulah di Al-Falah ngajar aku nangaram murid-murid telah nang di sebelah kelas tolong di sebelah kelas menyebelah bingung aku jar nyaman biar bila mengajar kitabnya yang dibacakan Dasuki Hudhudi nyebelahannya aja aku nih mudar sudah baik belajar guru-gurunya betajiran di muka lolongkangnya melihat bingung kok ikam ini kok gurunya siapa gurunya belum datang lagi baik narahan pian bujur juga pada kada menuntut ini sehari nya bila kada menuntut bunga ininya jarinya juga jadi itu tadi pang
Jadi supaya kita dewan guru-guru nelah, kemudian kayak di pesantren nelah, turunan sesuai jam, bulik sesuai jam. Ini batang tanda tangan sudah gaji karena tuh apa ianya. Bilanya hari gajian mau duduk langsung di kantor. Turun kena lambat. Terlambat sedikit 2 hari itu sudah gajian tumbur. Sampai seorang digelari orang guru almanak. Guru almanak. Artinya bila tanggal 1 ya dah pastinya menghitung. Oh gajian. Ini amanat kalau orang ma'atar santri kada seorang ya lah digaduh dipelihara sampai alim paling kadainya bulik bawa berkat biarkan bawa ilmu berakat hidupnya karena lingkungannya masya Allah zuhur berjamaah asar berjamaah subuh berjamaah maghrib berjamaah bisa mun di rumah mana berjamaah. Nah karena pulang maghrib isya yasin tabarak waqi'ah wirdul latif apa-apa yang dibaca maulid lah sampai isya tuntung itu kalau pesantren karena tengah malam jam 3 bangunan ada nambah jamaah sembahyang tahajud ada nama masing-masing embah sampai subuh pulang berwirid pulang panjang sampai jam 6:30 nang guring berduduk tuh banyak dah. Oh my aku nih orang pesantren oh duduk mau dikayak berwirid tasbih no singgarakan tanda tuh bila tasbih kada bergerak ya sudah. Tasbih soal singgarakan ada kegampangan. Bila jam 6 lewat sudah keluar yang isyraq dulu 2 rakaat lalu aja Pak bila belum mandi belum dapat giliran mandi dah mandi baju selawar panjang kada boleh terbuka aurat tontong lalu makan aja ke rumah makan tuh bergilir piring seng kenapa tidak terhampas kada baca apa cangkir seng maksudku jenis seng bang ada nang seng rumah tua maju baju panas nang dituang bang ya Allah ada gampangan pesantren mencibok banyak nimbe gayung tuh penjingok tekuk tempeleng murang ada penunggunya seharusnya sumurnya ada penunggunya orangnya ada cuma mau habades main bol tuh rame kayak anak masuk bola gawang betapeh gawang ya Pak ada harapan kau menimbang biar di tengah sini karena tapeh nya kan ada peraturan beramian aja ngalun bubuhan pesantren ini kan bubuhan nang koler kadang nang bisa mengikuti kitab penyikin misi mengikuti bola di Indonesia udah gampangan bisa berbesum balik juga menendang yang kasih lahu ujungnya karena bila para ulangan ujian tuh lalu masing-masing jadi bawa pohon mutalaah ada kegampangan sikong buka nahu sikong buka sarap sikong buka pikir dudukan sambil tuh banyu di tangan minum masa anum malah Tuhan ini sekolah amin. Nah ini murid gurunya ini yang harus amanah lawan tugas murid ya Allah ya ketahuan tuh rejak ini kalau lah kayak aku malam kemesnya aku kada turun tahu ikam kada turun ketawa kok jadi pengaku mengatur waktu maghrib isya nyata tepat waktu mau sebelum maghrib berjamaah isya tuntungan ya Allah kada belalawas kita mbak isya ini kan saya guring anak ada lagi bukan maghrib isya amun nain waktunya kena lalu aja mau olor ada orang maghrib bulur asal maghrib jam 6 setengah 7 jam 8 maghrib jam 8 udah mungkin nah kecuali darurat macet kah di jalan dahano ya Allah tekang tugin bila sebelum berangkat di mana macet di sini putar sini pian putar sana putar sini atau wanita putar mudah-mudahan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd
Jadi bola pesantren itu nyaman, amanatnya itu nangat deh. Ada kegampangan. Anak tuh nang di sekolah pesantren kalau lajari bila bersalaman non gurunya bari duit si peguruan nang bersalaman deh. Nah, ini salaman itu deh. Biar nang 1.000 2.000. Kenapa banyak guru nang bujur tuh kada nang duit. Mun sawat guru buka duit 1.000 bungonya itu kan guru. Baik. Nya kada itunya kita akhlaknya nang dididik. Akhlaknya nih nang dididik. Supaya mereka berisi akhlak, berisi budi pekerti. Ya Allah, belum lagi tugas guru selain memahamakan apa mendoakan pulang. Ada kegampangan bertetangga malaman bangun mendoakan aja. Mudahan murid-murid jadi wali bertanah ya. Mun paham nyata insyaallah sudah diusahakan mudahan jadi wali. Allah nama angkat tuh urusan Allah. Bila Allah nama angkat orang tuh jadi wali, walian sudah. Biar kurang tahu kakak hanya urusan wali itu kada perlu tahu juga. Ya Allah, kalau kamu buanikan diangkat Tuhan jadi wali, perlu orang tahu kan harus juga. Harusnya banyak. Ya kan ada nang tahu dirinya wali, ada nang kada tahu. Ada nang kurang tahu dirinya orang tua wali, ada nang kada tahu. Jadi kada harus tahu tuh. Kalau orang jadi wali itu harus tahu. Biar aja bagus kada tahu. Jadi tempe. Dan kita, aku berusaha sedapat mungkin juga kasih mendoakan. Pokoknya orang-orang yang hadir bertaan semenyaan dan jadi wali. Aku kayak apa kayak menyakiti nama apa aku mudahan ikam menjadi wali bisa. Orang wali itu surga dan ampunnya surga bisa sudah. Mendoakan kadang-kadang usia kabul. Ya Allah, mudahan ini mati jadi hantu pangkabul siapa yang didapatinya? Aku nama dulu didapatinya. Nyata sudah. Ya Allah, ya Allah. Nah, yalah. Jadi begamatan tunggal dikitan lah kita. Ya Allah, bependeran lawan bini anak. Ya Allah, diusahakan komunikasi nih. Jangan sampai kada komunikasi nang lawan mereka itu lah amanat, terutama guru-guru di pesantren. Ya kah, benar-benar melaksanakan tugasnya dengan baik dan benar karena itu amanat daripada Allah. Nah, soal jabatan lain sebagainya itu sudah maklum kita semua. Ya kah? Nah, mudah-mudahan apalagi guru yang mengajar di pesantren, berumah di pesantren, turun mbak asar tuh kuliling beramian lawan kekanakan mesra jadinya kekanakan tuh. Ya Allah, asik jadinya. Tanggung jawab seorang Pak. Ya mudah-mudahan lah pian berumah tangga bagus, bahagia. Mbah mendoakan pian sama mendoakan diri sendiri juga. Ya Allah. Karena bilanya doa kita kabulon orang, Allah juga mengabulkan doa-doa kita. Ya Allah. Nah. Dan pian nih biar betul Tuhan ayo aja. Ada apa-apa Pak? Coba-coba Pak kai-kai nah hadir nih nah. Nambi sini nih lagi maafin lah. Ini maaf. Coba aja. Kalau usaha 2-3 kali sekali jadi. Guring coba Pang kada sing bajuan ini kain nih. Apa yo rasanya kada suwajo Pang. Jadi jerkai papan tulis nih. Jadi Gemini melihat nih bulu kai nih asbak namanya. Kayaknya kai itu orang bahasa sayangan ada kai itu ya Allah belai. Jangan berhinaan, berketawaan aja. Ayo munnya berhinaan tapi bergaya kan apa? Jadi jenang kai musuh. Masya Allah. Kumalnya kain. Dikira kai baju tidur. Kada tahun ini kulit asli padahal kai baju ini kumal ada dan tak kabur. Coba bergayaan Pang ini kita tujuan di imong ini bergaya
rami mbapin daripada berlisan cucu kada maelangi anak kada SMS ya Allah dan ninya maelangi seminggu sekali juga nah nini lon kain nih mai juga pang ayo nini bemasak kain mana lagunya gini adalah nini bemasak kain mahaur ya kain mahaur ya kain mahaur sian ini coba nih ya Allah coba dicoba kita hendak mengamalkan paling bagus akhlak kata Rasulullah ialah orang yang paling bagus akhlak lawan keluarga. Mbak siapa lagi pada binilon anak cium dahi anak mencium tangan seorang beri kasih sayang walau dengan membelai kepalanya. Walau membelai kepalanya tanda sayang dan cinta. Ya Allah. Nang sakit leh kadang-kadang mau bisa pian lahir bayi maka bayi diandak di tangan. Bini sebelah sana, laki sebelah sini. Alih bang satu mat. Cariakan wadah guguringannya model apa jurang bahari itu. Ranjang khusus nah supaya jangan ini tergugur tuh dihalap anak berarti sejak sampai besulain anak gitar ya Allah bini udah uyus siang dah menggadu anak seorang barang pulang kena memalok bini tapi ulun yakin bubuhan pian nih wah kolera tadi mah jangan kaku pahang dua laki bini itu jangan kaku jangan pina mode es dingin yang hendak kan lepas lalu yang hendak binang makasih dah coba ya dah mbak beludah sudah nambi ini ngang karena ditakuni juga nambi ini sudah keluar belum lah kan ini jakanya ulun ungkai berarti ini ada kitabnya khusus daripada akan ceroboh kan namun dasar kitabnya ada orang takutnya dulu bini dah keluar lah tuh ini kadang kita tahu Muhammad tus cabut masih lah ya jadi jenam bini tertawa akan mengerti anak pun tertawa kena mengerti iya kena mengerti aku nang jadinya ada mengerti nah jadi bahasanya kayak itu ya Allah ini lelakian masih ya jangan nyaring anak kuring dihiga aku nak keluarnya namanya jangan bilang nak keluar juga jadinya anak umpat umpat dikira keluar mana maka menjanjinya berjalan kamu ada kalau nyaring anak bangun bipai nang gono pahamnya aku nak keluar mana lu anak keluar juga jenam bini nana bimba umpat jenam anak berdarahnya bang anak 3 siang ciaku bangunlah anak-anak kopi umanya lo selimut takut aja sealam semesta ada tuh nangka itu tuh ya Allah kasihan anak nah abahnya main umanya di bawah
Anaknya bangun, melihat abah menunggang umah, umpat juanya menunggang abah. Nyamannya berpingkut di guluk kuitan abahnya. Nah abah ini daripada terganggu rusakan naik. Nang umah mah kasihan bertambah 2 kilo. Tapi kira-kira kada di sini nang seikong-ikong tuh kada banyak dia. Lawai beli lihat kan. Nah jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah orangnya paling sempurna akhlak, maka jalan kita adalah juga menyempurnakan akhlak. Maka dengan berkat kita sempurna akhlak, kita bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Dikasih kezindulah kita bertahlil menghadiahi semua orang yang telah berdahulu meninggalkan kita. Amin ya rabbal alamin. Afdhalu dzikri ma'lamannahu la ilaha illallah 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 illallah la ilaha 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 illallah illallah la ilaha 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 illallah إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وتقبل ثواب معنا إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا الصالحين وغفرهم إلى أرواح من لا سائرة ولا ذاكرة لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم. أوصل اللهم ثواب ذلك من إلى المشيع بلا أنه من النار وبلغ الله من الشراء أنه من النار وعزقا له من النار ونجة له من النار برحمتك يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ampun minta ridha dengan salat.